Kardom, pini adap birta along pen neli Thare Sarnong Klarhanse, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong pen lun kanarjan kepaklang kachethang klong production, Share Production pen kasonse pon, Bonta Sengve pu alonjin mohor kenep pangcheng pon bomlo. Share Production pen Bonta Sengve pu alam kanarjan Karbi Anglong arat aphan Share Production a YouTube channel along kepaklang ponji aphan mohor nep pon bomlo. Laso alun kanarjan along kacheparjan abangphu lapen cheparjan bangphi lake nongnam kachethang klong ove aharchi alam kanarjan along kacheparjan abangphu Raju Rongphar pen Sangpi Mamoni Beypi. Sarpi lapen sarbura kacheparjan lake Horen Tokbi pen Sangpi Tado Beypi atumsi cheparjan pon. Bonta Sengve pu alonjir kelun atum lake lunsepo Prem Terang lapen lunsepi Jelina Terangpi atum pensi lun pon. Bonta Sengve pu album along nangliphan kopi a roles nangpaklang? Oh, neliphan ke Doctor Hemasor pusi nangpat kene a roles nangpek ponlo. Labangso along nangli ke-acting pine kechak nap pine ekdom kesung son do-ik ma? Penang an arni lo nangli ke-acting te seme non pini kon nangthek thu longlo, lasi laso aputhak nangli pilo pachiniji. Kalang, kalang, experience. Neli ta mane keklem clear-ji ta ding-olo apot asap o dochet sonsi dolo he. Ta bor-i ponpo. Aphrang son keklem thuji aphan neli sitame matha ponlo. Laso role along nangli ning karong dong nangliphan nangpa-acting ma mate ning oi si nangliphan nangpa-acting lo? Ning non mat ke ning ke-oi a role si nangpaklem bom lang. Acha, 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 acha. Album amen ke Bonta Sengve. Share Production. Share Production along lo. Si neli abang ke la actor he di, la actor apei a role si neli abang nangcheparjan lo. Te nangli along non la acting bom a role enun bom pen nangli part ba along pen nangli koson experience pen? Experience abang ke, no, mesen. Pine kechak nap pine son ave di? He, thang nap ta ave. Kala samji thang thang. Cha, chalo. Nangliphan ke Karbi Anglong arat do-an ta tame nangliphan nangchini, athe nangli ahut isi ove aharchi along tame nangli actor kacheman abangphu lo. Si la-an arni pen nangli sodak penang an kacheparjanje son keklang thekpon longle, asonsi theklong. Sitame non pini nangli album along kacheparjan dunji pu a role along nangli kopipi a role si nangliphan kacheparjan toi ma, lapen ke album amen kopi ma, lapen kopi production along si nangli non kacheparjan dun ma, laso non pachini dun tha. Ene album amen abang ke Bonta Sengve, lapen te Share Production atum si neliphan nanghanglo. A role abang ke director nangthan ateng pulote doctor a role si non esam abang keklem nang do. Si la doctor pen pinanso mane kachekak nang, kaprek adim transfer jo lason kesung asapso lahai apotsi paklang nangpo he. Pine ke acting ahut asapso kasiksak pine hai do ma? Acting ke, keklem clear ji dingpiklo, sita chebor-i ponpo. Non amat ke kesiksak ke avelang. Acha, acha, acha. La ove aharchi det pen aphi nangli ke shooting kaprek kaprek along ta do-ik thulang ma? Do ke do. Sita aningkan dolo. La det pen ke neli keklem kle ta pen an aningkan dolo. Lasi la Share Production si puthot nanghang thulo. Kecheng asonsi ako man thudet. Chorolo. Non klembom project nelitum chesik po lahe. Apor ke do-edet asonlo je aphrang ta kepatangtang ta dolo ma he. Pini nelitum pen chesikdet asonlo jo. Pini kaselam pon album amen abang ke Bonta Sengve pulo. Bonta Sengve. Labangso along kacheparjanji komat atum si cheparjan ikpo? Lalo, dui si anung nam chethang klong alangli Raju Rongphar, lapen ke Mamoni Beypi, lapen ke dak do part, side part sitame mane apo pai cheparjan pon do, labang ke Tado Beypi, lapen ke dak Horen Tokbi. Laso album aphan ke shooting mate ko-an apor enji lapen kepaklang pen tusi paklang pon iklang di nanglitum ahin pen? Non mat ke puthila nang setame nelitum estimate ateng pen ke nini pensi patangji pulo he. Seta la release abang ke producer pen chingvai iklang pulo. La Bonta Sengve pu along album non isi kopi aphansi Bonta Sengve pu kehok dam album amen? Labang ke neli munthi damlo he. Hala alun pen setame lyrics ke sumane buji damlo he. Amatsi lapen mathalo bonailo. Mane isi Neli abang pinchong ta belek belek ta pinchong meta he, neli pinchong dam abang ke lalo je, non he Doctor Chen Mirak lo, lapen ke amat penanso lo, anke doctor ta chemandetlo, lapen ke amat transfer alo menmen nanglirong. Amatsi kedo palong kadong, amat duty cheklem nangkok jalo, amatsi dak aning chepa-oi pu pu asapso do. Aning karong lo, aning ka-oi lo. Apotlo ya. So Bonta Sengve pu album alun komatsi ketok pon-iklo lapen ke komat atumsi kelun pon-iklo, nangli nangpachingdun. Bonta Sengve pu lunjir kelun pon-ik abang ke alangli khei nonam chethangklong abang lo, Prem Terang lapen ke Jelina Terangpi. Karbi hamphang along adap arni kangsam amen kapirno vernangji Rengbonghom amen pen Diphu rongsopi along 1972 aningkan Arkoi 26 arni Rengbonghom Higher Secondary School ingpusi osomar aphan lo kethan pangchengpon. Karbi hamphang along adap arni kangsam kachardom vernangji Rengbonghom amen pen Diphu rongsopi along 1972 aningkan Arkoi 26 arni Rengbonghom Higher Secondary School ingpusi thoi inglong osomar aphan lo kethan pangchengpon. Moning aningkan Arkoi 26 arni anke ningkan 50 ahem kelelo. Laso along pachetonsi moning ningkan kimi Arkoi 29 lapen 30 arni Rengbonghom Higher Secondary School Sertalin Katalon kepangchengponji aphan arni pathikpontanglo pusi Sertalin Katalon Tirikam Amei pen pachini. Sertalin Katalon along dojot pen kapado thekji aphan Matijong 14 arni school ahem along abarim mate alumni amei padoji. Alumni amei along school pen ke-otekang abangphu bangphi atum nangchetodun pen bidi sore nangpidun nangji pusi Sertalin Katalon Tirikam Amei mate principal pen chophapon. Matijong niphai 12 arni Nijang Karbi Anglong Bithung Rengthama ahavar Palongni adim along CEM Doctor Tuliram Ronghang pen mei padodam. Dongkamukam lapen Nagar angkang along Palongni adim CEM Doctor Tuliram Ronghang pen BJP amei padopon. Bangso amei along non ningkreng mate kangsam apor ahut kenangsot ahormu pekar-om tame rat aphan ronpon. Bangso amei along Bithung Rengthama angkang prekjam katingthur asai keklemponji aphan CEM Doctor Tuliram Ronghang pen chechakpon. Lasonsi self help group atum aphan ason ason avarsai Garo akhei atum aphan kethirthip church ahem tame kekim kerangpiji aphan rat atum aphan chechak tekang. Bangso amei along CEM achor Kache Teronpi, nominated MAC Chandra Chetri, Board Chairman Longsing Tokbi, Bithung Rengthama VDC Chairman Ramson Rongpi, Ward Commissioner Serlongki Bey lapen BJP aphan kekroi arat atum chetongdun ringti. Team Karbi Anglong, nanglitum nangkanghon nangkejinso, neliphan nangkepehai, neli CEM Tuliram Ronghang kejapon a-party, Bharatiya Janata Party no pirtheng bong aphai ke-ongnei a-party ke. Lasi ilitum dak Dongkamukam town angkang pen chenglo, Karbi Anglong atok ano pachingthurji pulote ilitum BJP alongsi dodun nangji pusi penan abangphu bangphi atum, CPIML do, Congress do, lapen APHLC do. Halatum tame matha kirla pensi pini Dongkamukam ahavar kedo-an town angkang along 90% le pudam tame lo. Aphai 100 pen phan chok phan mane 90%. Ano, lenglam pen pukot 90. La-an ke ilitum dak BJP a-family angse lo. Phan kep bak si dolo. Hala phan kep bak mong tame 10% atum aphan tame ilitum dak local committee a-president secretary atum dolo. Nangtum chingvai chingsai si. Halatum tame ilitum a-party along nangpeklemdun-et, ba nangpeklemdun rapetji aphan ilitum chingvai nangji. Athe opposition lo kedodun thangnat alam, thangnat ta nangrap thekthe. So dia dune dia ahut, duai inu pen nangrap pen chenglok atum nangrap thekthe. Alangtum voreng avarsai pen cheng. Non malomso apor aphan birta mungton pon. Why is it so hard to find sunglasses and frame that fit me well? Where can I find my perfect fit? You have such kind of thought in your mind? Well, worry no more. Visit Vision Health Opticare, where you would find varieties of sunglasses and frame that fit on you. And also, you could consult with your optical doctor who are available every day from 4 p.m. to 6 p.m. Near Joysing Doloi Auditorium Hall, Diphu 782460. Hurry! More information, call 8638189615. It's midnight and you're struggling to find a medical store to get a medicine? Now, it's not a thing to be worried about. Alon Medical Store, the first ever medical store opened by among the Karbi. It's open 24/7 and you would find all kind of medicine over here. And you can also order medicine that are unavailable at the moment. So visit Alon Medical Store opposite Diphu Medical College. To know more, contact 9365037618. Dihin amo phit puthot birta along vangthu-iklo. Nepi alam ne chinghon chenam pu athepi en pen Karbi akhei alam lapu-an sose kapachan lapen kapachethangji aphan pura Karbi Lammet Amei aro Keseng aphai nangbatbom tanglo. Nijang Karbi Anglong Dera Arlok Artu Bonglong arong along Matijong niphai 12 arni Karbi Lammet Amei aro aron atang choklim pen sengponlo. Karbi Lammet Amei aro Keseng along Lahorsing Enghi aphan meiphu arpu lapen Sar-im Bey aphan kongchinbang arpu kekhiponji aphan pekponlo. Bangso Lammet aro Keseng along Karbi Lammet Amei tiripi along klembang atum chetongdun rintisi lammet kapangchoponji aphan chethan chimum padopon. Lasonsi non kevangji 2022 aningkan Arkoi achiklo niphai 20 pen 23 an Karbi Lammet Amei ningkan isek ameipi kapadoponji along riso ejang sarpi sarpo kedo anta kachetodunji aphan Lammet Amei atum pen choningripon. Kheroni pen Edward Tisso nangkelo abirta. Dak Lammet Amei aro nangkeseng dak Dera Arlok ahavar along nelitum la rong pho rong throk pen chelangpet pensi nelitum KLA aro Karbi Lammet Amei aro nangkesenglo ladak. Lasi pini ke ladak Lammet Amei aro keseng kechunlo. Athema ilitum Karbi nim rokom sap porom puthi jutang pu ketheknei, kerimnei alongri pulote la ilitum la Nokbari Dera Arlok alom helo. Athema dak ke Ru Rangsina Sarpo ta daksi keplang kephilo. Seng Mirjeng, Long Mirjeng atum aphan lun tomo nangkethan alongrilo. Lasi ilitum ke ladak Nokbari alongri henlo, Karbi sap porom puthi nim rokom kethek alongrilo. Lasi 1966 pen amahang kethek Karbi Lammet Amei pulote ilitum dak nim rokom sap porom puthi alongri pini an nangkeseng abang ke ilitum ningduk alamlo. Ta pini ilitum ladak chunlonglo, ladak kechun pen si ilitum pirthe athak Karbi longri angbong pen aparta ilitum national, international alongri anta ilitum la Karbi nim rokom sap porom puthi tomo tomi tame ilitum ha international, national along anta ledunpo pusi neli ning mathalo. Aphansi thanchotlo, kardom. Ya pensi neli Karbi kedo-an, Karbi Anglong chot kali, pirthe kedo-an a-Karbi ta jongsi nanglitum laso a-channel theklong pulote, nanglitum aphan nangchoningri ke ning hangdam lapu helo, nanglitum moning ningkan 2022 aningkan Arkoi achiklo niphai tarik 20 pen ha tarik 23 an Dongkamukam aklam along Karbi Lammet Amei ningkan isek amei pidoji, nanglitum kadokave ta nangdunnon, dak chetong penang, ilitum chechini longpo, chetheklongpo, ilitum chinghon thekpo, kechokche ke kelele anta ilitum chimum longpo, elam eki anta ilitum pacheton longpo, lasi nanglitum kadokave ta riso ejang pen kechenglok, sarpi sarpo atum anta nangdun pen labangso amei along alon nangkachipidun pen kechenglok, itum ardi kachipidunji aphansi nangtum aphan kechoninglo. Riso Nimso Aterang atum patirpi ponsi Kakojan Baptist Church along 75 angdeng Jubilee katalon pon abirta pherangke Rangsina Bey pen KAT News Assam along birta nangpale. Bangso amei along Reverend James Rongpi, MAC Richard Tokbi lapen Christian adhorom kirim atum chetongdun rinti. Mei along alohi atum pen Arnam aphan kekroi nangji alam than tekangsi, Hemphu Jisu aphan kekroi arat atum aphan aning pangsam tekang. Bangso Jubilee katalon ajai mek mesen pen pachun pon. Men Absalom Ronghang, lapen neli mondoli lake Kakojan Baptist Church, lapen pini labangso ajai mek ke lapuson helo Youth Department atum, 1946 si labangso Youth Department senglo, lapen labangso 1946 pen penang an 2021 an abangke nelitum 75 years kechoklo. Lasi labangso ajai mek kepachunji aphan mate ahin ahin pen amondoli aphan kachopha pon lapen ahin ahin chief guest pen chenglok kaprek kaprek alohi kepha pon lake pini labangso a-Jubilee along Arnam kangjinso ningkan Arnam ahirjume chodengdun rapet lonang pusi nelitum labangso ajai mek pha ponlo mate pathik ponlo. Labangso ajai mek along chief guest kepha pon lake ilitum a local MAC Richard Tokbi kepha pon pado pon. Lapen laso along abangke chief guest abangke herilo, dak ilitum local pastor lapen rong asar lapen Longdili Terang, la penang an chief guest kepha pon pado pon. Sitame aphai kadokave lapu-an abang pu pha ponlo pu abangke neli waidak pen pon-i-nedel ho. Sitame la-an pensi pha ponlo. Labangso ajai mek along chief guest lapen special guest ta kepha pado pon. Chief guest kepha pon ke lahenlo Reverend James Rongpi, HBI, Principal, NKBA. Alangliphansi nelitum chopha ponlo. Lapen adunthu abangke special guest kepha pon abangke lahenlo Shri Richard Tokbi, Honorable MAC and Chairman Forest Development Board, KAAC. Alangliphansi pha ponlo. Ante la neli non man mondoli along General Secretary arpusi klem ponlo. Dongka Chingthu Higher Secondary pathu aklom along ingdeng pho All Karbi Anglong Inter College kachepate kejut arni along alohi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagat Sing Engti chetongdun. Korkanthi constituency angkang Denthaghat Dongka Chingthu along kepaman pon All Karbi Anglong Inter College kachepate amei Singha Tisso KLGA mephu pensi mei chari pon. Mei along alohi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagat Sing Engti, EM Raju Tisso, Longsing Teron, Chairman KLGB, Pokhila Engtipi Athletic, Rakhi Teronpi, Teacher, Jirsing Rongchehon, President JKSA, lapen Harson Rongphar, President Lumding KSA atum chetongdun. Lapen Jitega India Khelega India Nainital Uttarakhand Jamrop along kehaidun Sami Bongring Phangchopi, gold isi, bronze isi, Sami Sensome Rongpipi, gold isi, Sami Ruptalin Teronpi, gold isi, silver isi, Sami Sertabon Tarupi, gold isi, silver isi, Sami Met Angrong Tissopi, gold isi, lapen Sar-im Kro, gold isi, silver isi atum EM Jagat Sing Engti pen archupon. Kepaklang thekji aphan. Halaso aphan Karbi Anglong aphan kepaklang thekji aphan. Lahelo kakhei kachinglo. Non itum anuttin ta pulo. Itum jutang apharman itum college kachari itum non cheklemlo. Ahoklo. Khei kachinghon nangtheklo ta. Sita ko lo chari pemesen pen Karbi, lo chari pemesen an chepatheklo. Ne Karbi Anglong arat, Karbi Anglong akhei, Karbi akhei kachinghon pute. Halaso nongnam kevanpi hala kachinghonlo. Lasi lasonsi itum aphi along tin tame, laso ipachun pen keklem pon thekji aphansi neli pen churi tekang. Lapen ke, ilitum non tame sorkar pen matha thek kali, sorkar pen itum matha bom. Itum ke skill development asonson he. Laso kemata sorkar aphan tokbomlo. Bete ilitum Karbi Anglong Council along la-an laso la-an tangka ave, emethang masi institution selamdet. Skill development aphan pine klemdet hala un-e. Assam government pen, Union government pen itum aphan akerap do mati. Halaso aphan nelitum non lo tokbomlo, nelitum aphan laso avarsai nangpinei. Nelitum ke laso skill development aphan laso kachari aphan simple jo. Hala kopine keklem amistri lahei hur aphan ate do laso training eno phai ave. Lasi lahei training kelongji aphan dak mata kelongji aphan itum mata laso skill development laso central institute itum aphan nangklem pinei. Labang ke itum sorkar aphan pinilo, kedar kedar ke itum long tahai, ba longvekji aphansi itum nangklembom. Lasi non neli ahin pen ning chodam uji alam avelo, apor ta dolo, ta nanglitum ningkan isi pen nangtum chetongtong, lasi laso kechetong ahut nanglitum ahoklo, ning cheparonglo, lun non kan non, insurung non, chong chingnang non, la tame college going student atum tame nanglitum ta chepaklanglo. Mane nangtum ta isi khei aphan kachinghon paklanglo. Anke nangtum chepaklanglo. Laso kachetongbom ahut tame nanglitum kosonsi ilitum a-Karbi Anglong keduk kelak arat dopik, keduk kelak dopik, laso arat kopisi kepangthu thekji ma, kopisi cholong jumlong arong ru kopisi kimpi thekji ma, keduk der kepapyo Karbi Anglong kopisi mo keplang kephi a-Karbi Anglong, India angbong ta isi chethang klong, economically ingchok klong, ingtangrak a-Karbi Anglong keman unji ma, halaso aphan utin ta. Pini abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.